Shwmae pawb, hodwf dwi. Croeso i Hiriaeth, sianel i bobl sy'n dysgu Cymraeg. Fel arfer, mae'r fideos yn y sianel ma yn Saesneg neu ddwyieithog, ond bydd y fideo ma hollol yn Gymraeg gyda isdeitlau dwyieithog. Mewn fideo arall, siaradais i am fy mbroses i ddod yn ddinesydd Prydeinig. Fi yw'r person cyntaf i wneud y prawf dinasyddiaeth drwy gyfrwng y Gymraeg. Yn y fideo na, dwi'n esbonio sut a pham dwi wedi ei wneud. Yn y fideo ma, byddai'n herio chi i ateb cwestiynau o'r prawf yn Gymraeg. Os ti siaradwr Cymraeg fel iaith cyntaf neu ddysgwr, allet ti basio y prawf dinasyddiaeth y Deyrnas Unedig yn Gymraeg? Byddai'n dangos prawf ymarfer o'r llyfr swyddogol dwi wedi cael ei gyfieithu yn broffesiynol. Mae e'n cynnwys 24 cwestiwn a mae rhaid i chi ateb yn gywir 18 cwestiwn o leia. Ti'n barod? Byddai'n dangos a darllen y cwestiynau yn Gymraeg heb isdeitlau. Felly rhaid i ti feddwl a dewis ateb. Cofia dy ateb. Ar ôl pob cwestiwn byddai'n cyfieithu fe i'r Saesneg a datgelu'r ateb cywir. Ti a ddylai gyfrif faint o cwestiynau wyt ti wedi ateb yn iawn. Felly croeso i'r cwis Prydaindod yn Gymraeg. Cwestiwn 1. Gwir neu anwir? Yn ystod dirwasgiad mawr y 30au, roedd lefelau uchel o gyflogaeth yn y Deyrnas Unedig. Ti'n gallu stopio'r fideo os ti eisiau meddwl am sbel? Yn Saesneg nawr, true or false? During the Great Depression in the 30s, the UK had high levels of employment. Mae hyn yn anwir. Roedd lefelau isel o gyflogaeth yn y 30au. Felly nodia faint ti wedi cael yn iawn ac ymlaen. Cwestiwn 2. Pa un o'r datganiadau canlynol sy'n gywir? Mae cynhelwr y Trysorlus yn gyfrifol am drosedd, plismona a mewnfudo. Mae cynhelwr y Trysorlus yn gyfrifol am yr economi. Mae cynhelwr yn golygu Chancellor. Felly B sy'n gywir. The Chancellor is not responsible for crime, policing and immigration. The Chancellor is responsible for the economy. Cwestiwn 3. Pa drefedigaethau o'r Ymerodraeth Brydeinig a benderfynodd ddatgan ei hannibyniaeth yn 1776? Awstralaeth, Canadaeth, Americanaeth neu De-Africanaeth? Mae'r cwestiwn yn anodd achos mae'n ymddangos bod y cwestiwn yn gofyn am fwy nag un ateb, ac mae hi'n bosib weithiau. Mae drefedigaethau yn lluosog, ond roedd llawer o drefedigaethau gwahanol yn America. Yn Saesneg. Which colonies of the British Empire decided to declare their independence in 1776? Australian, Canadian, American or South African? Felly Americanaidd. Cwestiwn 4. Beth yw'r oed gyfreithiol isaf y gallwch brynu alcohol yn y Deyrnas Unedig? 20, 16, 18, 19. Gallwch chi yfed alcohol pan dych chi 16 oed gyda rhywun sy'n henach ag 18, ond allwch chi ddim brynu fe. Yn Saesneg. What is the minimum legal age you can buy alcohol in the UK? 18. Cwestiwn 5. Gwir neu anwir? Mae pencampwriaeth Wimbledon yn ymwneud â chwaraeon modur. Ydy? Yn Saesneg. Are the Wimbledon Championships associated with motorsports? Nac ydy. Mae ymwneud â tennis. Cwestiwn 6. Pa ddau o'r canlynol oedd meddylwyr blaengar yr oes oleuedig? Robert Burns, Robert Louis Stevenson, Adam Smith, David Hume. Felly ti'n gorfod dewis 2 ateb. Yn Saesneg. Which two were great thinkers of the Enlightenment? Bardd fi Robert Burns, nid meddyliwr. Awdur fi Robert Louis Stevenson ac roedd e'n byw ar ôl yr oes oleuedig. Felly a D yw'r atebion. Cwestiwn 7. Gyda pha chwaraeon ydych chi'n cysylltu Lewis Hamilton, Jenson Button a Damon Hill? Pêl-droed, athletau, sgïo, Formula 1. Yn Saesneg. With which sport do you associate Lewis Hamilton, Jenson Button a Damon Hill? Dwi'n cofio pan roedd Damon Hill yn enwog.
felly fformiwla 1 i'r ateb. Cwestiwn 8. Beth sy'n digwydd pan mae aelod seneddol yn marw neu ymddeol? A. Mae'r swydd yn parhau yn wag hyd nes yr etholiad cyffredinol nesaf. B. Mae ei blaid yn dewis rhywun i lenwi'r swydd hyd nes yr etholiad cyffredinol nesaf. Ec. Cynhelir is etholiad i gymryd lle'r aelod seneddol. D. Mae aelod seneddol cyfagos yn edrych ar ôl yr etholaeth. Yn Saesneg. What happens when a member of parliament dies or resigns? A. The post remains vacant until the next general election. B. Their party chooses someone to fill the post until the next general election. C. A by-election is held to replace the MP. D. A neighbouring MP looks after the constituency. Mae ychydig o gwestiynau yn cynnwys brawddegau fel dywysion, felly rhaid i ti ddallen tipyn mwy a meddwl. Yma, dewis ec yw'r ateb. Cynhelir is etholiad. Cwestiwn 9. Pa un o'r datganiadau cynlynol sy'n gywir? Dinasoedd yn Lloegr yw Plymouth, Norwich a Leeds. Dinasoedd yn yr Alban yw Casnewydd, Abertawe a Chaerdydd. Mae hwn yn hawdd. Which of the following statements is correct? Plymouth, Norwich and Leeds are cities in England. Newport, Swansea and Cardiff are cities in Scotland. Felly A sy'n gywir. Cwestiwn 10. Mae tir arglwyddi bob amser yn gweithredu yn unol â dymuniadau'r llywodraeth. Yn Saesneg. True or false? The House of Lords always acts as the government wishes. Wel, mae llyfr swyddogol yn dweud bod hyn yn anwyr. A beth mae llyfr yn dweud yw'r gwirionedd yn swyddogol. Cwestiwn 11. Pa ddau o'r cynlynol sy'n awduron enwog Prydeinig? Thomas Hardy, Graham Greene, Mary Quant, Henry Moore. Yn Saesneg, which two are famous British authors? Wel, cynllunydd ffasiwn fi Mary Quant a cherflunydd fi Henry Moore. Felly, Thomas Hardy and Graham Greene yw'r awduron. Cwestiwn 12. Pa grŵp o ffoaduriaid a ymgardrefodd yn Lloegr cyn 1720? Cymru, Almaenwyr, Llydawyr, Hugenotiaid. Yn Saesneg, which group of refugees settled in England before 1720? Welsh, Germans, Bretons, Huguenots. Ffoaduriaid Cymreig yn Lloegr? Dim really. Hugenotiaid yw'r ateb. Daethon nhw'r Ffrainc yn y 19fed ganrif. Cwestiwn 13. Beth yw teitlau dwy nofel gan Charles Dickens? Harry Potter, Pride and Prejudice, Great Expectations, Oliver Twist. Yn Saesneg, what are the titles of two novels by Charles Dickens? Ces i yn fy mhrawf go iawn cwestiwn am ddramau gan Shakespeare a doedd y teitlau ddim wedi cael eu cyfieithu chwaith. J.K. Rowling a ysgrifennodd Harry Potter a Jane Austen a ysgrifennodd Pride and Prejudice. Felly dewision ec a D yw'r atebion. Cwestiwn 14. Pa un o'r datganiadau cynlynol sy'n gywir? Mae'r ymddiriedolaeth genedlaethol yn Elusen sy'n gweithio i ddiogelu adeiladau pwysig yn y Deyrnas Unedig. Neu, mae'r ymddiriedolaeth genedlaethol yn sefydliad sy'n cael ei redeg gan y llywodraeth sy'n darparu cyllid i elusennau. Beth yw'r ymddiriedolaeth? Yn Saesneg, which of the following statements is correct? The National Trust is a charity that works to preserve important buildings in the UK. Or, the National Trust is a government-run organisation that provides funding for charities. Felly dewis A sy'n gywir. Cwestiwn 15. Beth fydd un o'r cyfrifoldebau a fydd gynnych fel dynesydd neu breswylydd parhaol yn y Deyrnas Unedig? A. Cadw eich ci ar denyn ar bob adeg. B. Osgoi siopa ar ddydd Sul. Ec. Gofalu am eich hunan a'ch teulu. D. Tyfu eich llysiau eich hunain. Anodd ddewis. Dwi'n meddwl bod angen clywed yn Saesneg. What is a responsibility that you will have as a citizen or permanent resident of the UK? To keep your dog on a lead at all times. To avoid shopping on a Sunday.
To look after yourself and your family. To grow your own vegetables. Os rhaid I ni dyfu ein llysiau? Nac oes. Dewis ec yw'r ateb. Cwestiwn 16. Gwir neu anwyr? Cynhelir etholiad cyffredinol bob 8 mlynedd. Yn Saesneg? True or false? A general election occurs every 8 years. Yn ôl y llyfr, mae etholiad cyffredinol yn digwydd bob 5 mlynedd. Felly mae hyn yn anwyr. Cwestiwn 17. Beth ddigwyddodd I Margaret Thatcher yn 1979 i'w gwneud yn enwog yn hanes y Deyrnas Unedig? A. Cymerodd y rhan yn y gemau Olympaidd. B. Daeth yn farnwr yn yr Uchel Lys. Ec. Hi oedd y fenyw gyntaf I ddod yn brif weinidog. D. Fe'i gwnaed yn gadfridog yn y fyddin Brydeinig. Yn Saesneg, what happened to Margaret Thatcher in 1979 to make her famous in UK history? She took part in the Olympics, she became a High Court judge, she became the first woman Prime Minister, or she was made a general in the British Army. Daeth hi yn brif weinidog, felly ec yw'r ateb. Cwestiwn 18. Pa ddau o'r canlynol sy'n fandiau dylanwadol Prydeinig? Yr ymddiriodolaeth genedlaethol, y Rolling Stones, y Beatles, y teulu brenhinol. Wrth gwrs, mae cwestiwn da tipyn bach yn anoddach yn Saesneg. Yn Gymraeg, mae'n amlwg parau sy'n fandiau, which two are influential British bands, the National Trust, the Rolling Stones, the Beatles, the Royal Family. B a ec. Cwestiwn 19. Pa un o'r datganiadau canlynol sy'n gywir? Yn Gogledd Iwerddon, mae'n rhaid I aelod o'ch teulu gwblhau ffurflen cofrestru I bleidleisio ar eich rhan. Neu, yn Gogledd Iwerddon, mae'n rhaid I bawb sydd â hawl I bleidleisio gwblhau ei ffurflen cofrestru ei hunain. Mae hwn yn anodd. Bydd gyda phob prawf o leia un cwestiwn anodd iawn. Ond dwi'n meddwl mae prawf yn Gogledd Iwerddon yn unig bais ei cynnwys cwestiwn fel na. Cofia bod profion gwahanol ym mhob wlad gyda rhyw cwestiynau penodol amdana hi. Yn Saesneg, which of the following statements is correct? In Northern Ireland, a member of your family must complete a voting registration form on your behalf. In Northern Ireland, all those entitled to vote must complete their own registration form. Dewis be yw'r ateb cywir, gan bod yn Gogledd Iwerddon system gwahanol i'r gweddill y Deyrnas Unedig. Cwestiwn 20. Beth yw gwyl y banc? A. Gwyliau i'r cyhoedd pan fydd banciau a busnesau eraill yn cau am y diwrnod. B. Gwyliau ar gyfer pobl sy'n gweithio mewn banciau yn unig. Ec. Wythnos o wyliau I bawb yn y Deyrnas Unedig. Neu D. Hawl I wyliau ychwanegol yn sgil gweithio oriau hirach na'r cyffredin. Yn Saesneg, what is a bank holiday? A public holiday when banks and other businesses closed for the day, a holiday just for people working in banks, a week off for everyone in the UK, an extra holiday entitlement for working longer hours than usual. Mae'r cwestiwn yma yn hawdd os ti'n byw yn y Deyrnas Unedig yn barod, ond mae pawb sy'n gwneud y prawf yma yn byw yn y Deyrnas Unedig yn barod. Mae rhaid I chi fyw yma cyn I chi ymgeisio am ddinasyddiaeth. Felly dwi ddim yn gwybod pam, really, mae'r prawf a llyfr wedi cael eu hysgrifennu fel llawllyfr ar gyfer ymwelwyr. A yw'r ateb. Cwestiwn 21. Pa un o'r datganiadau canlynol sy'n gywir? Digwyddodd gwacau'r ucheldiroedd yn yr Alban. Neu digwyddodd gwacau'r ucheldiroedd yn yr Iwerddon. Dyma eirfa benodol iawn. Beth mae'n golygu? Which of the following statements is correct? The Highland clearances occurred in Scotland. Or the Highland clearances occurred in Ireland. Mae'r ucheldiroedd yn yr Alban, felly A sy'n gywir. Cwestiwn 22. Pa un o'r rhain sy'n gêm draddodiadol mewn tafarndai yn y Deyrnas Unedig? Scrabble, pool, rhonderi, poker. Dwi ddim hyd yn oed yn gwybod beth yw'r rhonderi, ond dwi'n meddwl mae'r pool i'r ateb. Yn Saesneg, what is a traditional pub game in the UK? Scrabble, pool, rounders, poker.
Dwi'n tybio fod ti'n gallu chwarae Scrabble mewn tafarn, ond efallai nad gêm traddodiadol yw e. Pŵl yw'r ateb gywir. Cwestiwn 23. Pa un o'r datganiadau canlynol sy'n gywir? Erbyn canol yr ail ganrif ar 15, roedd y gwrthfeloedd Cymreig olaf wedi cael ei trechu. Erbyn canol y 15 ganrif, roedd y gwrthfeloedd Cymreig olaf wedi cael ei trechu. Dyma ffordd eitha rhyfedd i gyflwyno hyn, ond mae'r llyfr yn dweud ymladdodd brenhinoedd Lloegr ag uchelwyr Cymru, yr Alban ac Iwerddon dros reolaidd eu tiroedd. Yng Nghymru, llwyddodd y Saeson i sefydlu eu rheol. Statyd Rhyddlen Edward y cyntaf bla bla bla. Erbyn canol y 15 ganrif, roedd y gwrthfeloedd Cymreig olaf wedi cael ei trechu. Felly dewis B. Cwestiwn 24. Mae bechgyn yn y Deyrnas Unedig yn gadael yr ysgol gyda gwell cymwysterau na merched. Yn Saesneg, true or false? Boys in the UK leave school with better qualification than girls. Anwyr, ac mae mwy o ferched yn mynd i'r brifysgol na bechgyn. Dyma bopeth! Faint o bwyntiau gesti? Dweud wrtha i yn y sylwadau isod. Os gesti o leia 18 cwestiwn yn iawn, ti wedi pasio. Llongyfarchiadau. Tîm Brydeinig yn swyddogol yn Gymraeg. A phagwestiynau oedd yn hawdd, a phagwestiynau oedd yn anodd. A diolch am chwarae Cwis Prydeindod yn Gymraeg. Hwyl!